pyaw ai manap rai u ga. Dahpawt gaw, nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai, ngu ai daw langai hku nna, anhte wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Chyum laika hti na, Mahte a laika daw kaba 5 kaji 13. Nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai. Dai a jum mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jahtum lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau na hta kaga, hpa asung n shang lu ai. Hten run hten za wa ai lam hta jum ngu ai gaw, nga n mai re ai. Anhte moi, anhte myit su langai mi ngai mungga, anhte le mungkawng hka gaw ai, ndai nga di hpa ni, bawm kapaw, hpa kapaw rai jang he, nmu hta la hpang shani kun hkawng masum ya rai kun she waw taw nga, dai nga kaba dai ni gaw pyi manam sai. Rai timung, shi gaw myit rai galu nna, atsawm sha sai la, atsawm sha lajang rai nna, jum hte hkrak di nna, ndai dip tawn da kau ai. Shaloi gaw, grai manam pyaw ai, ndai nga banau tai wa, dai majaw yat hten mat wa hpe pyi gaw, jum gaw bai sharai kau lu ai re. Ya dai ni anhte mungkan ga gaw, ndai jum hpa majaw ra a ta? Shinggyim masha ni hta hpa majaw Yesu gaw ndai, nanhte gaw mungkan ga a jum hpa na tsun a ta? Ngu yang e, anhte shinggyim masha ni a lam hpe anhte myit yu ra ai. Dai gaw hpa baw re ta nga jang, anhte shinggyim masha ni gaw, ya dai ni prat grai galu kaba mat wa, dai ni ndai hpung gaw jum lang ai rai sha pyi gaw gade galu kaba wa, rai timung shinggyim masha akyang gaw n lai e. Dai hte maren myit sawn hpaji ni gade sawn shapraw timung, shanhte ni nan pyi kaja hkra asak n lu hkrung ai. Dai hte maren dai ni na a prat hta e, kaga, hpuntang hpaji law law gade mi chye chyang kung hpan wa rai timung, myit sumru hpaji ni chye wa timung, shinggyim masha gaw mi hpan tawn da kaw nna raw, anhte gaw hkying ai baw, manam ai baw rai nga ai. Ndai gaw, Eden sun kaw nna, Adam yan Ewa namsi sa sha ai aten kaw nna, shinggyim masha ni gaw n hkru n shawp ai akyang lailen ndai wa rawng mat ai. Dai re ai majaw, ndai Adam yan Ewa lu ai kasha, shawng lu ai kasha gaw kanau hpe sat ai wa, bai na masu ai wa, tai mat wa ai. Dai majaw, anhte ningpawt ninghpang laika daw kaba 6 kaw e sha-u sha-ing ra ai. Hpa majaw shinggyim masha a ndai akyang lailen ni gaw Karai Kasang a man e hkying manam yet mat ai hte bung ai. Re ai majaw gaw, sha-u sha-ing na san la ai re. Dai kaw marai matsat hpe ndai lata la nna shalawt la ai re. Rai tim, ndai matsat bai lawt wa ai kaw na mung maren sha shinggyim masha akyang lailen ni gaw, jahtum e ndai Sodom Gomora hpe kasi hku na madun ai hte ndai kan wan lu hkra jahkrat bun hkra rai nna, bai sharin shaga hpe mu lu ai. Dai hte maren shinggyim masha ni gaw n hkru n shawp ai lam hpe myit dum la ni gaw dum la ai. Dai majaw Dawi gaw Shakawn Kungdawn 51 kaji 5 gaw, nu a hkritung nna pyi yubak kap ai wa rai nngai. Shi dum la ai. Esaia gaw, nanhte ari naw hkrum hkra hpa majaw gumlau shanang nga myit ta? Ngut jang e, Yeremia gaw, myit masin gaw arai yawng hta magaw htum nna, grai n hkru nga ai, dai hpe kadai chye lu a ta? Ndai chyum ga ndai ni gaw dai ni yawng tsun nga ai. Shinggyim masha myit masin n hkru n shawp ai re ai majaw gaw, yet hkying manam ai baw chyu chyu pru wa ai re ai majaw gaw, jum ra ai, ngu nna, Yesu Hkristu tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw, dahpawt na mungga gaw anhte n gun la na gaw, anhte shinggyim masha ni gaw kaja ai n re. Anhte a myit masin kraw kata hta n hkru n shawp ai, chyu chyu maw mawn chye ai, akyang rawng ai ngu hpe myit dum la na, ndai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu ra nan ra ai, Madu a matsun maroi ga gaw anhte a matu hkan nan hkan ra ai, jum tai ra ai asak hkrung lam hta hkawm sa ga, ngu na dahpawt manap hpungdim da ai, Grai chyeju kaba sai.